ond mae'r clws yn mynd am y tro cynta yn hanes y clwb i'r Bala. Enillwyr, Cwpan Nathaniel, MG, 2022, 2023, ydy tîm y Bala, tîm Chris Venables, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Wedi dechrau fan hyn ar y graig, a'r Bala yn ennill hefyd. O'n i'n cwestiynu nhw cyn y gym, mae'n 20 mlynedd i'r haf yma sy'n Colin Cwpan gyrraedd. Mae'n rhyfedd mewn ffordd, mae'r ddegawd cyntaf, gymaint o lwyddiant, codi fan i'r cynghreiriau, traws newid nhw. Y ddegawd diwethaf cyrraedd Ewrop, Cwpan Cymru, mae'n dal rhyw deimlad bod yna fwy i ddod gan y clwb yma. Pwy wyr, falle bydd hwn yn rhyw sbardyn bach iddyn nhw. Ie, so ti'n gobeithio iddyn nhw o ran clwb.